Hita saluhutna pomparan ni Raja Silahisabungan, suang turpuk na mangalean tu Silahi Nabolak. Horas. Mauliate ma tutu apala di ari on. Di na mangalean angka partingkian di hamu angka damang, angka raja, lumobi ma di narasumber nami amang tua Ompu Deban Sihaloho, boru ni raja boru Siagian. Di apala partingkian on, di ari on, na naeng sipatorang di narasumberta tu tonga-tonga ni hita, i ma taringot partording ni ulos di ulaon habot ni roha. Tarsongon dia annon partordingna, asa denggan ma taihuthon, asa anggiat boi tongtong on gabe manambai angka parbinotoan di hita, lumobi ma di adat habatahon na pinungka ompunta sijolojolo tubu. Ima. Alani partingkian on, hupasahat hami ma tu narasumber nami, Bapak Tua Ompu Deban boru Sihaloho, boru ni raja boru Siagian. Horas ma di hita saluhutna, horas. Horas. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, suang turpuk na marhojaan tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta parlolongan nangkin, i ma partording ni ulos di ulaon habot ni roha. Jadi partording ni ulos ate. Ulaon habot ni roha. Andorang so dipasahat hami tu materi na on, jumolo jolo tapatangkas pandohan na mangkabaluhon dohot na nihabaluhon. Ate. Asa tangkas taboto parpeak na i, unang sala hita. Molo tapangke do hata mangkabaluhon, dohot na nihabaluhon. Ise do di jolo? Molo mangkabaluhon, ise do di jolo? Na mamorur manang na mate? Na mamorur. Na mamorur di jolo, ate. I do? Ya, amang praeses nami. Na nihabaluhon, mangkabaluhon. Na mamorur do. Di jolo. Di jolo. Berarti na mamorur ma di jolo lagi, no? Anggo na mate ma di jolo. Baru na monding di pudi jadi, no? Gitu kan? Unang sala hita da. Pasti? Ate, Pak? I do? I do. Na mangkabaluhon on. I do kan? Artina na mamorur i mangkabaluhon na monding i. Molo na nihabaluhon, berarti na mate ma i. Na mate ma. Na monding i ate. Iya, di jolo, baru di pudi. Na mangolu ate. Na mangolu ate. Pas na ate, alana on disorot do, unang sala hita da. Annon siap on. I do kan? I do kan? I do kan? Artina, amanta on na mangkabaluhon inanta na tahaholongi on. I do kan? Molo tapangke do hata mangkabaluhon. Alai molo tapangke do hata na nihabaluhon, na monding on na nihabaluhon ni amanta on. I do ate. Nga tangkas. Ate, amang Tonggi, nga tangkas. Alana adong sungkun-sungkun bulu, balik tingting hok, adong ma hualusi sungkun-sungkun bi ate. Jago di ho, hualusi ho. Tapi langsung ma hupamakon di konten on ate. Asa sude mamboto. Ulakhon, molo tapangke do hata mangkabaluhon, berarti na mangolu di jolo, na monding i on, na mate i on, na marujung i di pudi ate. I do ate. Ya, molo tapangke hata na nihabaluhon, berarti na monding i ma, manang na marujung ngolu i ma di jolo, baru na mangolu i ma di Ate amang ate. Jadi tarsongon on amang. Molo mate mangkal, adong dua. Mate mangkal matompas tahi, dohot mate mangkal maponggo lulu. I do kan? I do amang ate. Iya, molo mate mangkal maponggo lulu berarti amanta i na parjolo. Tasepakati do i jala i do hata ni ompunta. Molo matompas tahi, berarti i do ate. Matompas tahi na artina ndang adong be suruon na mangalompa, i do artina. Nah, berarti sude angka ianakhonna ndang adong dope na marhasohotan. Boi dohonon sasak mardum. Berarti dison tangkas do adat na masa di hita, adong piga-piga versi, ate tahatai ma jolo na masa di hita. Toba, berarti mardalan ma dison ulos saput dohot ulos tutu. Na pasahathon, molo saput, molo amanta i do na monding, berarti tulangna ma na pasahathon. Molo amanta i na mangolu, berarti i ma na mangkabaluhon, berarti dipasahat ma ulos tutu na pasahathon, berarti hulahulana, kan i do? I ma jolo na tahatai, alai adong di lisan sada luat, saput dohot tutu sian hulahulana. Boi, lain cerita, kan i do? Mangida angka kearifan-kearifan ni sada-sada luat manang kearifan-kearifan ni sada-sada marga. Mulai deh, Pak. Sepakat ma hita dipasahat tu na mangkabaluhon i, ndang i do, on mangkabaluhon on, ndang i do, na mangolu i ulos tutu. Berarti molo ulos tutu dipasahat, singkop na adong ma bungka tutu. Artina tutu patandahon habor ni roha. Artina tandahon ma ibana berkemalangan, marhabor ni roha. Golap. Tontu nangkin golap do pangkilaran ni na mangkabaluhon on, ala magoa. I do i ate. Berarti asa unang margondok pong, manang tetap, apa, tongtong di bagasan hagolapon, berarti diproses ma, dipatupa ma ulaon bungka tutu, manang ungkap tutu ninna. Bungka tutu adong na mandokkon, manang ungkap tutu, i non ndang pola taparsoalhon i. Tujuanna, artina sarupa do tujuan i non, berarti ulos unang ditujungkon i dibungka. Songon dia prosesna, nga tahatai, nga tangkas taboto. Boi do mulak sian Ulian, boi do dung nangkok Simangalurup i non tu Ambulan, tergantung kesepakatan. Ate, dos ni roha di tingki na marhata raja. Marhata raja do da, ndang martonggo raja. Alana mate mangkal. Ndang marhata raja do, ndang martonggo raja. Ate. I ma i non. Berarti sipasahaton ulos tutu. Ate. Masuk ma hita na paduahon. Jadi sada-sada keluarga, ama i monding manang ina i monding, ndang sude dope ianakhonna marujung, marhasohotan. Adong na marhasohotan. Ulos aha do dipasahat tuson? Ulos tujung do? Ulos sampe tua do? Manang adong istilah na asing. Na hea dibege hamuna aha do? Amangmuna Amang Mikael, aha do didokkon ulos sampe? Aha do didokkon? Tujung? Adong ma do tujung sampe. Tujung sampe tua, jadi dalam kesepakatannya. Iya. Alai na tepat, alai, ala sude manguluhon, baen ma i, ndang i do? Amangmuna, kan, aha do na hea dibege amangmuna? Tong do songon i ate? Tong do songon i. Amangmuna, Amang Pania? Molo mate mangkal, ulaon ulos tujung do. Molo ulaon sarimatua? Ulos aha do? Tetap do tujung. Tetap tujung. Tujung aha? Ndang adong do benda lain-lain. Oh, nah. I ma na hea dibege, adong muse. Aha. Sampe tua. Ulos tujung? Tujung sampe tua. Iya. Jadi, Amang Praeses? Iya, Amang Praeses? Iya, hubege ulos tujung. Salah, adong ma ulos tujung. Kurang i do. Itu? Oh, berarti adong bungka tujung. Adong bungka tujung. Amanta ketua? Ketua. dibuka lelengna i, langsung dipaturun, jadi sai sampe tua. Molo hona dibaen, itu berarti ulos tujung. Iya. Atau dipaturun pe mana, gabe margoar ma sampe tua. Iya. Jadi, molo tu na ulaon sarimatua, manang na adong dope anakkonna na marsahat-sahatan, dang i do, ndang dipasahat be ulos sampe tua manang na ulaon i, didokkon ma ulos sampe-sampe. Ate. Tu na sarimatua, didokkon ma ulos sampe-sampe. Dah, tu na ulaon sari. Nah, dah. Didokkon ma ulos sampe-sampe. Songon dia proses ni on? Dung ditujungkon, ndang sadia leleng, relatif singkat, atau dipatupa tu rohana. I do goarna ulos sampe-sampe. Sampe-sampe. Dah. Nah, i do goarna dah. Asa tangkas taboto. Molo di ulaon sarimatua, didokkon ma ulos sampe-sampe. Dung ditujungkon atau dipatupa tu abarana. Berarti ndang adong be ulaon buka tujung. Damang da? Nah, i ma molo ulaon sarimatua. Goarna ulos sampe-sampe. Baru na patoluhon ma, na tangkas taboto. Molo nunga saur matua, manang saur matua molo di bulung, didokkon ulos sampe tua. Nah, molo au mandok secara pribadi da, na tung mago do tadokkon ulos saur matua. Alana dia, adong alasanku mandokkon i non ulos saur matua dan sampe tua. Molo sampe tua, holan marpohon pe ma sampe tua i hubana, relatif do i non. Ukuran ni sampe tua on relatif do. Molo tabereng do di ulos rangi na pitu, tangkas do didokkon i do sada sian ulos rangi ni ulos i mandok ulos sampe tua. I ma na dipasahat ni natoras ni boru muli tu helana dohot boruna, i do ulos sampe tua molo mangihuthon ulos rangi na pitu. Jala di tingki na pasahathon ulos on, tangkas do marpangidoan natorasna i non, manang na simatua ni baoa on, manang natoras ni boru on, mandokkon na i do di hatana. Marpangidoan, marhite-hite umpasa. Tangkas taboto umpasa adalah tangiang, parhitean tangiang tu mulajadi. Bahasa hadebataon do i. Ahu hela dohot ho boru, dipasahat hami ulos on tu hamu. Dang i do. Rongkapmu gabe ma on, rongkapmu saur matua. Itu kan pangidoan. Pangidoan tu Debata. Ia marpanangi marbinege ma Debata di tangiang ni natoras ni boru muli on. Manang simatua ni sibaoa on. Sahat ma tutu saur matua. Dung dioloi Debata pangidoan ni natorasna on, sahat pangidoan ni tulang saur matua. Begitu dia saur matua, tarlean ma tandana saur matua. Berupa medali, berupa penghargaan, i ma ulos saur matua. Pasti do ulos sampe tua. On hanya hatangku do on, alai berdasarhon analisangku, hurang tepat do didokkon i non ulos sampe tua. Ndang adong pangidoan ni natorasna i non tingki na pasahathon ulos i non, sampe ma tua i tu hamu, ndang adong. Molo sampe tua i hamu, artina marlidak hamu. I do artina, ate. Alai pangidoan di tingki pasahathon ulos mangulosi helana dohot boruna, didokkon do, rongkapmu gabe ma on, rongkapmu saur matua. I ma pangidoan ni natoras na i, nang sude na ro i. I do tangiangna. Marparange, marbinege ma Debata. Ioloi pangidoanna, sah ma tutu tu pinis, i ma saur matua. Leanon ma medalina, penghargaanna, i ma ulos saur matua. I do alasanku. Nah, i do kritisingku. Alai dia ma na denggan, terus dia roha. Molo taruh kanan non na toho, molo sipata gabe mangalo arus. Alai ndang boi on secara revolusi, alai secara evolusi ma, begini ate. Tarsongon i ma amang, i ma dipasahat hami panorangion nami, hombar tu materi na dipasahat ni amanta Prolo nangkiningan. Antong, ate tung adong na hurang dasip, manang na hurang tepat, manang na hurang tangkas panorangion nami, manang pangandaron nami, partingkian on dipasahat hami tu hamu. Boti ma. Adong kira-kira? Ya. Adong se. Oh, songon di ulaon sari matua nangkiningan i. Oh. Disi ndang adong dope ianakhonna na so sohot. Adong dope na so sohot. Na so sohot. Jadi pasahat ma ulos tutu, ulos na somal binereng sampe tua. Jadi molo ulos sampe-sampeon, adong dope sisarihonon ni on manang daong pe. I do. Nah, terus, terus, adong dope. Ah, i ma, i ma jo. Iya. Jadi alani adong do sisarihonon na sai dokkon sampe-sampeon. Nah, alana adong do. Idokkon kan ulaon sari matua berarti sian definisi ni amang uda. Ah, adong dope ianakhonna na so simpang, na i do. Adong dope na so mangoli ni oma, manang na so marhasohotan. Nah, goar ni ulos sipasahaton disi, didok ma ulos sampe-sampe. I do amang uda. Holan goar ni ulos i do. Na jelas misalna nangkiningan i ulos tutu, ulos sampe-sampe, ulos sampe tua inna, molo au mandok ulos saur matua. Jadi i do amang uda, i do amang uda na tolu i non. Ate amang uda, adong dope? Tambahan. Adong do na marulaon ulaon saur matua. Oh. Molo na somal binereng ni di hita an molo saur matua, las tanganna i pe saur, saur ma ndang pola dia. Ah, songon i kan. Alai dibaen ulaon i saur matua, tanganna i tong dibaen songon i. Boha do huroha? Ah, i do. Ya, jadi sai adong do amang uda. Dohononku na i do perubahan-perubahan. Na i do direncanahon ulaon i, ulaon saur matua. Alai parpeak ni simangarurup i, na i partetehon, sasintongna mangembas nama molo saur matua. Ndang lompit be martangiang. Na i do. Adong misalna songon hasuhuton i non, direncanahon, tolu-tolu direncanahon ulaon on, ulaon sari matua. Simangarurup i pe nunga dipersiaphon na sari matua, manombur tangan, adong na sari matua. Alai di tingki na martonggo raja, adong perubahan sian angka raja-raja. Adong kriteria-kriteria penilaian tu i ma amanta manang na inanta na mangoli on, sada, na i do hinsa ro pesta, marsaor, na i do buas, angka adong ma angka kriteria-kriteria na asing. Jadi angka na torop i non, mandokkon, ma, panangkok ma saur matua. Jadi panangkok saur matua, hape posisi ni mangarurup sari matua, sari matua kan. Oh, tolong. Jadi artinya, tolonglah didesain dari awal. Nah, molo pe misalna simangarurup i non statusna sari matua dope, alai adong maksud ni halak i non naeng panangkokhon gabe saur matua, diparesa ma, diparade ma. Na simangarurup i posisi ni tanganna, posisi mangembas, mangembang, mangembas. Ndang martangiang be, na i do, bebas. I do, amang uda. Ate amang uda, ate. Sai adong do angka songon i non, termasuk na buruk tanah ina. Ya. Denggan ya, adong dope hira-hira. Jadi, ya. Adong dope hira-hira. Nangkin na tujung sampe tua. Adong hea hubege di ulaon, di ulaon na saur matua gabe pasahat ulos sampe tua. Artina, adong na manungkun, tarsongon dia do memang, na tujuan on, pengertian na muse, molo na tujung ninna, tontu sian hulahula ni na manujungi, adong mandok, ai persiapan ma na mansuapi. Na mangalean, berarti buka tujung ma do, buka tujung ma do. Buka tujung. Nah, jadi, pola na dibaen ulos aha, tujung sampe tua, berarti pola pe suapan. Iya. Na pola suapi pe, hape sonangkin kan, boi do na saur matua do, mana kan maunduk do iba tong. Ndang dirgak dope. Alana ro pe sihareononna. Alai iba pe ni suapi na sai tiur pamerenganna asa dirgak. I do na molo na, ya, binege songon na tujung. Alai ndang, ala iba do tujung sampe tua, berarti kan ndang adong be mardadas nangkin, hape nga persiaphon dengke. Lalu mangalehon aha, ai suapanna ma na sai tiur pamerenganna. Asa dirgak, lehononna ma dalan ni mangalean on suapanna, sulanganna. Karena tarsongon i do, buat mahal manor, ya. Jadi, mungkin lah, na saleleng on ma, ndang adong dope angka predikat-predikat, hata na paling tepat. Sidohonon i do. Alani do marhite-hite parjumpanganta bodari on di sekretariat Tanauli on, na tangkas dipandar hami. Silakan pakai atau tidak. Alai molo tu hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siaulu turpuk na marhojangku Silalahi Nabolak, dohononku do sada. Molo na mate nangkar do, matompas tarain, manang maponggol ulu, pasahaton ma ulos di ujung. Berarti adong proses buka tujung. Molo tu na sarimatua do, pasahaton ma ulos sampe-sampe. Situjungkon atau langsung dipatua tu abarana. Berarti ndang adong be ulaon buka tujung. Jadi do? Molo ulos sampe tua, manang saur matua, ningku dang i do, nga tangkas be dang ditujungkon, langsung ma tu abarana. I do. Jadi patandahon ibana na sarimatua, adong sihareononna, ditujungkon atau dipatua tu abarana i. Ndang buka tujung. Dang i do? Jadi adong do deba, ndang huboto songon dia, songon dia angka filosofi ni na mandok molo mate saur matua dope dipasahat tujung, dang i do, singkop adong do buka tujungna, dang i do. Ya, alai nasida ma i, ndang pola antuanta i. Alai on do koridorta, on do na tahatai. Dang i do, hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojaan tu Silalahi Nabolak do na tahatai. Molo ulos saur matua, mardalan ma ulos sampe-sampe. Jala ndang adong disi buka tujung. Ala ndang adong berbau tujung. Molo didok hamu nangkin tujung saur matua, berarti buka on. Yang namanya tujung harus dibuka. Iya, asa tiur ate. Mau sebentar ke atau apa ke. Nah, molo tadokkon sampe-sampe, ada nggak di situ ada unsur tujung? Ndang adong disi tujung kan? Yang namanya tujung harus dibuka. Gitu. Korelasi. Oh, kan ndang tadokkon tujung sampe-sampe. Sampe-sampe. Berarti kan ada proses buka tujung. Ate, ate. Tatolopi ma ate. Ate. Ndang mandokkon mangantohi angka marga na asing hita da. Ndang, ndang. Hita na mangkatai hita da. Gitu. Jala adong dasar filosofi. Ya. Iya, molo songon i ndang saut. Molo didok muse tujung sampe tua, berarti ada buka tujung. Nah, itu do. Yang namanya tujung harus dibuka. Nah, asa berbau tujung, dan itu, molo didok ulos sampe-sampe, mana tujung-tujungnya di situ. Iya, sampe-sampe ini, gitu kan. Langsung di mana? Oh, iya. Iya. Kan tolu, dia marhaha. Iya. Suabi kan? Iya. Jadi molo ulos Sapetua, almarhum Toritari songon i ulos Sarimatua. Adong do be Suabi? Molo adong do didok hamu ulos tujung Sapetua harus ada. Alana tujung. Alai molo sampe-sampe daong. Ya. Patoluhon. Molo ulos Sapetua. Sapetua. Sapetua, lalu. Berarti holan na marsada i ma. Iya. Ulos tujung. Iya. Suabi. Iya. Poin kedua dan ketiga, tanggal. Alai tujuh gol. Horas ma, Nek. Jadi, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma hita, Ompunta Raja Silahisabungan. Horas ma hita. Horas.